Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau tahu apa saja bumbu dapur yang ampuh redakan batuk? Mengobati batuk tidak melulu harus dengan obat-obatan atau sirup pereda batuk. Sebab bumbu dapur yang sejatinya digunakan untuk menambah cita rasa makanan pun bisa dijadikan obat batuk. Dari segi keampuhan menyembuhkan, bumbu dapur tak kalah hebat bila dibandingkan dengan obat-obatan yang dijual di apotek. Dari segi kesehatan, bumbu dapur jelas lebih sehat karena terbuat dari bahan-bahan alami tanpa campuran bahan kimia. Berikut adalah 6 bumbu dapur yang ampuh redakan batuk. 1. Jeruk nipis. Jeruk nipis memiliki kandungan vitamin C tinggi yang dipercaya dapat meredakan batuk secara alami. Selain itu, ada juga kandungan antibakteri yang ampuh untuk membasmi bakteri-bakteri yang ada di dalam tubuh. Untuk membuatnya, peras 1 jeruk nipis, lalu campurkan dengan sedikit kecap atau madu dan minum. 2. Bawang putih. Untuk urusan mengatasi infeksi dan bakteri yang masuk ke dalam tubuh, kamu bisa mengandalkan si bawang putih. Kandungan antibakteri yang ada di dalamnya ampuh menyembuhkan batuk, khususnya batuk kering. Kamu bisa mengkonsumsi bawang putih secara langsung, atau bisa dengan cara ditumbuk sampai halus. Ambil sarinya, lalu campurkan dengan madu dan minum secara teratur. 3. Jahe. Minuman yang terbuat dari jahe sejatinya dapat memberi kehangatan pada tenggorokan, seperti wedang jahe atau bandrek. Sifat hangat inilah yang dapat meredakan batuk. Selain itu, terdapat pula kandungan antibakteri yang sangat membantu untuk membasmi bakteri yang masuk ke tubuh, termasuk tenggorokan. 4. Garam. Penyedap rasa yang satu ini juga ampuh meredakan batuk. Cara membuatnya sangatlah gampang. Ambil setengah sendok garam, lalu campurkan dengan segelas air hangat. Konsumsi air garam seperti minuman biasa dan rasakan manfaatnya. 5. Kunyit. Kunyit bisa dikatakan bumbu dapur yang multifungsi. Selain sebagai penyedap rasa, kunyit juga bisa dijadikan sebagai warna alami sekaligus obat batuk. Caranya, ambil beberapa potong kunyit lalu hancurkan. Masukkan ke dalam segelas air yang sudah dicampurkan garam atau bubuk merica. Lalu minum sampai habis. 6. Cengkeh. Selanjutnya adalah cengkeh. Cara membuatnya, tumbuk cengkeh sampai halus, campurkan dengan perasa jeruk nipis dan segelas air. Lalu rebus sampai airnya tersisa setengah gelas dan minum. Lakukan secara teratur agar batuk cepat reda. Apabila batuk tak kunjung reda, setelah mengkonsumsi salah satu dari bumbu dapur di atas, silakan konsultasi ke dokter untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut. Sekian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.